الحمد لله وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: والإيمان بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم للمذنبين الخاطئين في القيامة وعلى الصراط ويخرجهم من جوف جهنم، وما من نبي إلا له شفاعة، وكذلك الصديقون والشهداء والصالحون، ولله بعد ذلك تفضل كثير في من يشاء، والخروج من النار بعدما احترقوا وصاروا فحما. Aqida 16 ɲaani ke kundu o ga rono a noxon ŋa. Gelli al Imam al Barbahari kitaben ŋa. Al Imam al Barbahari, a di ɲi o do ko, o ga ɲi rono a kitabe ke noxon ŋa waxati ke be yi koni. Al Imam al Barbahari tuwano mpo xore ndu banan be yani. Sere kundun pe. Sere xafe a sankunten ga soron ŋa. Sere yani a kafini sawana siru dallanto ɲa yi. Bawoni a ri hijira n xarnu naxatandi noxo ɲa yi. A fanqeya sunnan danŋa, fanqeye be tarixu ngumun ga sede a danŋa ni tay. Bawoni a ga da tora be kita a noxon ŋa, ken tora ɲa sababu ya ga kalla, ay ko a muxunte ɲankara. A ga ɲi wurno to ɲuŋinda torondano ŋa. Idan, al Imam al Barbahari, rahmatullahi alayhi, a da ke kitabe wallafi kudo na foɲa sharha, na foɲa bangandi, a ga ti kebe danŋa sharhu sunna. Ganta wo ga na ti sharhu sunna, katto ga rono digamen noxon ŋa, labudo na ke digamen labandi. Gannin ko yere kitab gebe de bari, al Imam Ahmad bin Hanbal yimme de kitaben de bari, a toxo ŋa ni as sunna. Hada fotana ga yimme de bari, a toxo ŋa ni sharhu sunna. Ada men xa Abdullah bin Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahullah ta'ala, hada kitabe ken me de bari. Sere tana ni de kumbe ni de bari, sere ga ti ni danŋa as sunna. I muradin ne manne ya sunna, ken dingira di, al Imam al-Barbahari faga de ken ɲa bangandi kitabe ɲimme ŋa, a ga ti sunna ɲaana silamaxu, silamaxu ɲaana sunna ŋa. Bi maana i kun muradi ŋa waxati ŋa ga na ti sunna, a do surun ga kebe famu sunna ŋa wacca, i ntaxa bana, i xo i kun muradi ɲi do al aqida. Voilà. I kun muradi ɲi do ke. I ga na ta sunna, an ga na terinka ga ti sharhu sunna, a do gello nan gi kitabe ke yimmen do sasa na xaŋa, o ga digame kebe su xara, an da famu nanti aqida ŋa noxon ŋa, mangara famu nanti fiqhun xa ya noxon ŋa, mangara famu nanti jikku sirun xa ya noxon ŋa. Idan as-sunna, yani, mafhum kamil jiddan. Xo bane, xo o ku ga kebe famunu kalima ke noxon di. Ken ɲa na al Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, aqida tammun do mana, wa tonto 16 ŋa, aqida be a ga da bangandi, ken ya nanti, wal imanu bi shafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu'minin nan tongondi ti farin xanjone. Ken aqida ɲa, aqidatu salafi salih. La aqidat salafi salih, o nda ke kumanda ŋa, maxatita nda famu, no amma famu, o no do koni, o no do aqidat ahli sunna wal jamaa. Aswan. Bukatu kuma da ahli sunna wal jamaa. Lanno gana ta ahli salafi salih, anna maxa daga famu nanti gannin ko ɲa aqida ne ke. No, fofo gana sunna ngume ɲa gel daru malenki, a su aqida ne ke ay, nanti annabi a xanjondina la har. Ke digame xa kundu sasa. Ke digame ne tonŋu ɲa yi. Annabi ya xanjondini lil mudhnibin. Junubu gasano nda, sere be ni ga da junubu ni mutu duna. Al khati'in, sere be ni ga da, awa, Allah kuta. Arabun xannen noxo, a do sariya ke xannen noxo ŋa, al khati' a do al mukhti' i nta bana. Al mukhti'u, ken na futundana ɲa. Fulan akhta'a. Fulan a futundi. Fulan mukhti'un. Aw, o ni ken ko ŋa do, sere ga na bahsu deber mas'ala ya. إذا تعرض لمسألة علمية في الفقه والعقيدة والأخلاق وغير ذلك، a ga ma gamu sahaba ŋa, o na ti أخطأ فلان. Ken na al khata'u, futunde ɲa ni ke. Ken na a kaman na wona tara muxte. Allah ma fofo ko ke kaman xibaare Qur'an. Annabi ya hadise nan cefe ken kaman kamma, nanti sella ga na ɲi ken putundana. Yonkini batana ga fesu. Alxali ɲagan ma hakimu ɲagan. A ga durxoto a su. A ga dina xana ɲetu na baxsun dabari na murundi. Xa xosile futundin suma baraji bane ga sahada. A ga na sahaban kita baraju fili. A ga na futundi baraji bane. Janka, tuwana su ga durxoto no dina ke no xonga. Ga durxoto ye ke jokko Allah kannen xaya kamma. A ga tongu murunu. A ga na erreur de bera a ga na futundi. A na famu. A di futunde ke di mo xosu. Baraji bane ken timante ga ɲana danga ya ga ni durxoto ye ke do Allah kanne ke baraji. Amma al khati. Wona ken ko ŋodo ko, al khati ken ko ŋendo al usat, Allah kutano ɲayi. Alladhi yata'ammadu al ma'siya. Sere be ga Allah kute lagana na tew na a dabari. Allah faga ti kunya, wala, la ya'kuluhu illa al khati'un. Amati al mukhti'un. La. Jahannaba ke be ga ɲama xan kutunu. A ga ti la xiyama ko danga ga di awa, ti ndumba dungu ku be ni ganu nga ga di ko al ghislin. A na famu, farendo motendo tiye ɲaxaminten ga me ya, soro be ni ga jahannaba no ko, i xa ga biren ti kenga, kamanen ti kunga ti la ya'kuluhu illa al khati'un. Koni na khati'un, sere be ni ga tewnu na lakuta. Sere be ni ga ɲa tewnu al khati, i na ti ken danga al khati'a, ken pata al khata'u. Ken pata khata. Ken na khati'a ɲa. A na famu. Xo Allah ga ko subhanahu wa ta'ala no Qur'an ken ko nga, alladhi soro ku be ni ga lakutana, wa ahatat bihim khati'atuhum. Ulaika ashabun nar. Sirin be ni ga, wa ahatat bihim khati'atuhum, khata fe. Walihada la budda xotu ku filli. Woni bagumeya, inta bana. Khati'an dun ko nun na siri be ni ga tewno na Allah kuta tabaraka wa ta'ala. Yo. Faren say be ni no. Fare ŋummoto nun no xonga. Soro ngay. Kunna lankutano ɲa. Kunati wa faga tun kunya la lankutano. Sere kute, sere futundi a kute. Ken peta lankutano. Na. Wala hada wara tatna hada mada mo faba lankutano. O faba hada ma lankutano fe. Limada? A futundiya. Fo a simma foya, ma simma kiɲene ra xeba kiɲeno ngara fo simma foya fatiken. Khalas. Tayyib, ken pati wara taxatina yelli sere ga na tandanga. Ban Allah dal tabaraka wa ta'ala Adama xibarenga. Fa asa Adama rabbahu faghawa. Est-ce que ken sahana bo wonanta Adama danga asi? Adama kutana ɲa bala, hada la yasih. Lanna qaida ngani kebe tuwanu no kunga, kenga na ɲa bid'a ɲa ba, kenga na ɲa kute ɲa ba, kenga ɲa fofo dambe tiniya, la, laysa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'at al bid'atu alayhi. Wa laysa kullu man waqa'a fil ma'siyati waqa'at al ma'siyatu alayhi. Il faut na ku qaida ni bugume ya. Sere gebe ro bid'a no ko kenta ɲana bid'a gume. Sere gebe ro kute no ko kenta ɲana kutana. Ila akhiri. Ne saba ɲa murdu nga tinene kebe kembre ɲa futundana nga, kenta ɲana futu, kenta nda ɲana kutana. Nga tinene kebe lokute no ko nga, kenta ɲana kutana, serge be o kusu wa ta o horo kitu ngaranto ɲa. Mais a ga bango da kota be nanti to mun to mo ko wara. Idan, on tino ma kute de, o ga ni kebe ma kute fe la, o xa wara itin kutano futu. Idan al khata ya wure ni kiyai. Allah faringa xanjondini i danga alxiyaman kotanga. Kan dingira Allah faringa xanjondini dingiro be ni. Al Imam al Barbahari rahmatullah alayhi a ta wa xanjondini fil qiyama. In kenya xila shafa'atul uzma. Sa fari xanjondi xore be a ga ɲana lahara kotanga sigira xa fanande minna fil qiyama. O moto nga sik sigira xebe. Duna su gana meni. La wori ndo dakhil ne gana meni. Ko a gari hadise nga mo xombe. Allah faringa jabi sallallahu alaihi wasallam. Ana sayyidun nasi yawm al-qiyamah. Soron cu kanan ken ɲa la. Ana sayyidun nasi yawm al-qiyamah. Soron cu kanan ken ɲa. Wa hal tadruna bima dhak? A di soro na ta xaytu fumbe ga da ken deberi ɲa ga ɲana seren cu kanan ken ŋa lahara. يجمع الله يوم القيامة، Allah qiyama, a tan qiyama ko Allah kafumandini الأولين والآخرين. A na lawalin do lakhirina su kafuma يوم القيامة. A na famu alqiyama ko tangana su kafuma في صعيد واحد. Donga bane. Hadise ke gille ɲa. Xa hadise ke legere ŋa do ko nanti ken bire hadama ku ŋa na tampi wo gan ku nanti ya Muhammad. I na mamuru gan. Ken di ɲi daga hadama no ko hadama di wara katta Nuhu, daga Nuhu no ko Nuhu di wara katta Ibrahim, i daga Ibrahim no ko Ibrahim di wara katta Musa, Musa no ko a di wara katta Isa, Isa no ko a di wara katta Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. أنت رسول الله وخاتم الأنبياء. Mamuru a ɲaana Allah faren. Annabi ɲimmun su lagar, lagar, lagar. وغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Annabi, anke Allah a da n junubun su xafari. O boga dambi a da xafari, a do fumbe ga kambe. A ɲa ta annabi danga, اشفع لنا إلى ربك. Annabi duruxutan nan kaman kanjoda. Ko mun tampi. Allo bugu men keta. Ken bire yogoni wo sikki futten no ko mera kuma. Yo, ken bire de kiyen pilinka yogoni illu longa xajede. Allah ga na tange ɲoŋo danga ken kota. ألا ترى ما نحن فيه, o ga fo be Mamudu anta no ko ɲaba. Diga men ken po de pengata Mamudu, barbahari ga diga me ke bo kar tongu ɲa ko ta xunte no dalile ɲa kama dalile ke a fay kin kulunga ke be ko nganda. Nan tan nabi na kanjon dana ɲa kanjon di sigira ka fanan pay ke ken bire. Ko men cu gana me ni gana tampi. I gana gangunde annabi ɲimme ke gana giri. Kella xe annabi ɲimme ke na giri. A na awa Allah tabaraka wa taala na ilhamu ɲaŋa danga ga xaw diga mo beni ko ngani ko. A na xanu ni ɲaŋa na sujudi na tana ngana giri. An ga fumbe mulla ɲaage be ga maxanna ɲaaga xanjonde be ga maxanna xanjo. وعلى الصراط. Fillandi. Annabi wa xanjondi ne li kafa silati xa kamma. Soni ko wono li kafa silati ya. Kafa silat, ha siratu, Arabun xannen ŋa, wono fasarni kille ɲa. Yo xa ke siratu a gana ko ŋa Arabun xannen noxon ŋa, sariya ke noxon ŋa, haqilen tele do fini filiya. Digame kibi ke do ga xaranŋen noxon, gese ke ya no koy no kanni bane. Bane ɲani الصراط المستقيم. Aya gana الإسلام. اهدنا الصراط المستقيم. Ken ke wo da famu nan tondo silamaxu. Fillandi ɲani الصراط ke be bambanten ŋa. Alxiyama beranŋa, komo nga segena kamma i ga danginayi, i ga waqa jahannaba i tay. Ken ŋa, soni ko na tara kafa silati. Kafa silati kun ŋa, n ga da fo be simma, soni kan xanne ke di, kinni kafa ke be ga dara noxon ŋa, lasli ɲan digame ke sunna. Lasli ɲan digame ke ya, nanti, soronga danginti pomba ke be a kota. أدق من السيف, a ya misonta kafa laqqen ŋa, a na xonta kafa laqqen ŋa. أدق من الشعر، عفوا. A ya misonta yintin puncen ŋa, وأحد من السيف. A ya xonta kafa ŋa. Yo, nda simma ken kafan toxo be ga no. Nan ta misani, misani, misani ɲani. Nan misanon ta kafa xenkunte laqqen ŋa, ke ɲan cigi xus kafan toxo kere. هذا ما أظن, nde ke a simma, الله أعلى وأعلم. Yo. Silati ke gembe i ga konŋo, bonondi de sirat ke ani ga ɲa silati. Kafa silati. Yani ka sirat yani. Ma ken pe ba. Awatina jisru ke, ayni jisru ke, aywa. Ayna jisru ke. Jisr. I na ta dangal jisru ke ɲan cabati hadisu no xoni. A do sirat, i fille su sabati d'ailleurs. Ku, i su dene pomba ke be, duna mo manga dangine ti a kamma. Bana nga da ke jisru be ko sasa. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, a hadise nga sabati, nanti, يضرب الجسر على جهنم وتحل الشفاعة. Ken na hadise ɲa, a sahanten ŋa na hadise gille ɲa na xay. يضرب الجسر, i wo pomban katta على جهنم, jahannaba kamma alxiyama kotan ŋa, وتحل الشفاعة, ken bire xanjonde ŋa i na fo laqinuni, xanjondano da. نعم. ويخرجهم, dingira filla dinya fagan ke. Kafa silat ke kamma, kafa silat ke xa, a sabatiyen ŋa, awa, sefenta kamma, tuwanu noxundi. Soron dangi moxon xa ya kamma tuwano da su sharha. Annabi ɲimme ke yimme, awa hadisun kun koyini, soron ta dangi moxo bane a kamma, xo risalangu men godo ko باب ما تنطق به الألسنة ke noxon ŋa، وتعتقده الأفئدة, nanti soro ku dangi moxon ŋa يتفاوتون, i dangi moxoni ŋa i njawme. Ha? I njawonta me yi, i wo bakka bakka me wure, yogoni jey jey nan dangini xo fanke, yogoni na dangi xo mete ɲaxe, yogoni na dangi xo dara ŋore, yogoni awa, i wo kulumunu, yogoni wo derini, yogoni na xemi benno. Parce que pomba ke na jannaba kamma ya, ke ɲani Alla ga dali, وإن منكم إلا واردها, ke إلا واردها, nanti sere sunta xana xonŋa. إلا واردها, manga dangi ti jahannaba kamma. Yo, yogoni kuna sima ko awre na lana ko ɲa la abadan, su dangi ti jahannaba kamma. Yo, yogoni na xenu, ko salangu men ŋer ko moxo be, yogoni na kisi, yogoni na halaki. Naam. Idan ke xana aqida ɲa, a tontonte ŋa ni, a sabatinte ŋa ni, sunna noxon ŋa xo al-Imam al-Barbahari ga da ko moxo be rahimahullahu ta'ala. Tayyib. Siratu ke xotte, mana nga da hadise ke be ko kundu sasa. Abu Sa'id al-Khudri hadise ɲana ga ti يضرب الجسر. Mais siratu ke xotten xa hadi a xa sabati. Anas ibn Malik riwaya ŋa, hadisu ku noxon ŋa, sahibe nga a ga ken ŋa na suwani, a ti سألت النبي صلى الله عليه وسلم, nan nabi tirindi tana kanjondinda lahara. A ti min ga da dabari. أنا فاعل. Farandi ke ya ko sallallahu alaihi wasallam. A ti min ga da dabari. Ana su ta nabi danga, أين أطلبك يوم القيامة؟ Ngana muni nan ŋur lahar kota nan murnu minne. Annabi jaabi danga sallallahu alaihi wa alihi wasallam, اطلبني أول ما تطلبني, an ga na ɲi murnu noqu fana be an ga xawi murne, an ni muru على الصراط. Parce que ken bira wono ŋa, i umatonun kamma gi demana. A wo umatonun kamma gi demana, i ga dangini moxo be. Alla ga no kafiya ne ma xanjel ne. وما من نبي. Ala aqidatana ko. A ta annabi ɲimme suntadu. ويخرجهم من جوف، من جوف. Na aqida, naam, na xatandi ɲani ken. Naam. Sikkandi ɲani ken. Naam. ويخرجهم, a ni bagandi من جوف جهنم. A yi bagandi xa jahannaba noxon ŋa. Naam. Annabi xanjonden qabila bana ɲani ke. Wo da fanan ko, ken ni umatonun cu ga na sigi bera. Fillandi ɲani, awa, na i dema dangini, awa, pomba. Sikkandi ɲani, yogoni goro yimben noxon ŋa, na kun xa nan xanjondi danga. Bon, المذنبين ni kube na gadi ko الخاطئين, i tafsir ɲa fay kesu. مذنبون الخاطئون inta bana. Yogoni ya faganu ku kundu sasa, awa sige ke noxon ŋa, bawni sige ke waxati ŋa woti yogoni futtun kiɲa, futtenŋa kiɲa na wera xenŋa. Komo yogoni wadu kinŋa xati kunga taxundu la ara sincira wumure. Ya, ken, komen cunta bana kella xedi. Bawni hadisen cabati nanti سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله. Ken kota, komo ŋa do groupe xoro ɲeri ko. Nanti kun kun cu su telle, la ara sincira wuni ŋure. Bon, a do soro tanani be ni Alla bana yimme a ga kuntu subhanahu wa ta'ala. A do jomo tanani be no ga simmana kunna no ɲaagi ko wa, fumbe ga ko Alla faren say be ni siddiquna ni saydun puru, a do kuntana, a do sere be ni لا يعلمهم إلا الله تبارك وتعالى. Bes suranta, sere suranta wasfun deberni Alla nemanga. Ay me ban dangi en palle. An karta tiniyata, woy simmana kena no ɲa, woy simmana kena no ɲa, ye ay me banana tu kebe gel. Hasran. O ga dangi, an ga gira hadisi kebe kono. Naam. Abu Dharr hadisi ken. Kanne. Gata ni muru. Anas ibn Malik. Anas ibn Malik. Anas ibn. Ken ni hawdu kena kane wana sirat ke bicaga, bicaga pomba ke kutunan. La hawdu ke dingira ŋa sefengi be ɲana kamma, والأشبه بالصواب أنه قبل الصراط. قبل الصراط. قبل الصراط. Naam. Hawdu ke fuinta xare ke dakunto nga tele minai, kenna giri waxati ɲa. Kenna giri waxati ɲa yi, an da famu, kenna kafa silati kane. هذا والله أعلى وأعلم. An tu o dangi a ke o xibare. والإيمان بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكل نبي حوض. Xo a ga ko mo bata nabi ni musu ga fu ta xare ba. Naam, xa, an tu masala bani ga no xa, unabbihukum alayha, a ya ga ni nanti, alqiyama, i ga tini ku be na ŋa mawaqifu alqiyama, alqiyama xibaru ku. Gollu ku be ni ga koŋeni, i ga tartibini me moxo ke be kamma, nususu sahantonto maxa. I gi koyno i kanni na kanni kane. Illa ijtihadatu ni ɲanta, tuwanu ga duxuto yu ndebarni, nanti ke ga na giri yani, ke na batu, ke ga na giri yani, ke na batu, ke ga na giri yani, ke na batu. Wala hada tuwanu ɲogoni ga ti, surun ko mun ga na ɲi wundini yani do taqu xore ga gilli, Muhammadu wumoto nu be ni, taqingi ma xa xare ngi raga minne, i ga telle minne, daqun taxira gana. Hari nda daga sigi bera ke keta, daqun taxira gana, parce que kembere, i nda sigi bera ke kamenen ne kiyella gana na filinka. A na famu kiye ke be ga filinkana ke ŋa xati, umutonu ɲogoni na daga lara sintiro wure, yogoni alhamdulillah, Allah na siro woni li kamma, ti golli siru tanani ya ga feti kun gollu be ni ko ŋe hadisu saba an noxo ŋa. Allahu ala wa alam. Idan, a ti wa ma min, a ti wa yukhrijuhum, a ni bagandi xa, min jawfi jahannam, jahannaba noxo. Ken xa sabati Abu Sa'id al-Khudri hadise noxo ŋa. Annabi xanjonde ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Annabi na bani no ŋa, a sabati nanti jahannaba ga moxon be soro ŋorono jahannaba noxo ŋa. Mana sere be ni Mamuru motonu ɲani. I ga ma sauver. Pomban kamma kunna xenu. I na ro yimbe ke no. Hadisi gillen ŋa no a ga koy. Anas bin Malik hadisi ɲa. A'taqid. Danti ken kota, kun ga na ro yimbe ken xo i na bi. Mi ga fina. Wa kanu humaman, mi ga ɲa xo koren mo. Koro binni, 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 binni mo. Annabi na xanjondi kamane ni baganti. I na degi deni wara lakke be ga tin daga nahrul haya. Biranta kun xare. I ni wanki mi ga labe. Fate xaye. Fata senne, fata labante na funti bakka fata bure ke wure. Fata bure ke suna dotti bakka i xo, korme nga bakka fu nga moxon be, mi gan ciro, i ga labe bure be, i ni deni aljanna yi. A ken digame ya manan pay ke kundu sasa, wa a ga ti, wa yukhrijuhum min jawfi jahannam. Wa ma min nabiyyin. Ken palle kun ŋa ti, annabi ɲimme sunta du illa lahu shafa'a. Ganta xanjonde ga da. Yan, o darsu le gere ŋoro ko, nanti, o ga sergebe o sima nanti fuyinta xare no Mamadu bana maxa lahara ko. Barbahari do ko nanti, wa ma min nabiyyin illa wa lahu hawd. Nanti annabi ɲimme sunta du, ma ken ma dangi ken kota, wa li kulli nabiyyin hawd. Nanti annabi ɲimme su ga du, awa, fuyinta xare wo da. A ken digame xa dalile ɲanei. A na famu dalile ke a sahanten ga ni, nanti annabi jaabi inna li kulli nabiyyin hawdan yatabahawna bihi ayyuhum aktharu warida. Nanti annabi ɲimme su ga xare nga maxa, fuyinta xare nga maxa, inna li kulli nabiyyin hawdan yatabahawna bihi. Annabi ɲimme su ga fuyinta xare nga maxa, i ga wasunu me, ayyuhum aktharu warida, kompu ngi fune nga minnana. Voilà. Kompu ngi fune nga minnana, ma annabi ga tini, sahibe ni ndanga, mana ma i wumoto ndanga, wa inni arju an akuna aktharahum warida, nke njikke ngi nampu ngi ya minnana. Iyo. Ken moxo bane na xanjonden xa, gebe na simana Mamadu bane yan xanjondini. La, Barbahari gari kebe kartongu ɲa ko, wa ma min nabiyyin illa lahu shafa'a. Annabi ɲimme sunta du, ganta xanjonden ŋa da wa xanjondini. Ke digame be kundu sasa gar ko, a sabati sunna ŋa, Abu Sa'id al-Khudri xadi, a ke a hadisen noxo ŋa, a si, awa, Alla fare ŋa tini, sallallahu alayhi wa sallam, shafa'atil malaikatu, malaikanun xanjondi, wa shafa'a an-nabiyyun, annabi ɲimmun xanjondi, wa shafa'a al-mu'minun, mu'minin xanjondi, wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Voilà. Waxati ŋa rini, ken bire annabi ɲimme ke su xanjondi duguta. Malaikanu ɲimme xanjondi na ya duguta. Sere siru, al-mu'minun. Naam. Sere siru, xanjondi na la har ko. Xanjonden te xenpe na annabi ɲimmu bane. A sabati hadise ŋa, hadise ke san dengani, hadise ke Bukhari da bagandi, Muslimu da bagandi. A ko ŋi moxo ɲimme yimene, kiyayi, shafa'atil malaikatu, wa shafa'a an-nabiyyun, wa shafa'a al-mu'minun. Wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Ken bira toxo manne, xa ken di moxo su soro ɲogoni finne jahannaba. Soro ɲogoni harsa kungal haran korsiro. Nabi ɲimmun xanɲo lumma kiɲa, malaika nun xa lumma kiɲa, sere sirun xa lumma kiɲa. A toxo manne wa ca, Allah banan toxo. I kun xanɲonden palle. An da famu. Allah tabaraka wa taala yi mene man kita itala soro baga na nabi di ko kinga di seno xonga. Nan ta Allah tabaraka fa yukhriju minha qawman. Allah ya soro yi meni bagan jahannaba no xonga lam ya'malu khayran qat. I wi mu har khair bani ma da. Allah. Har khair bani ma da. Ken bire qad aadu humaman, i ɲa kor binni, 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 binni. Bon, ken ni Allah tabaraka wa taala sago ɲa kebe ga linga danga ga ɲana. Idan. Ken na, a toxo, annabi ɲimu ku xanjondo be an ga ra ko. Naam. Xa, xanjondo ŋa ra ne kin xere xente na ta annabi bana alayhi salatu wassalam. Yo, ken ɲa fa gana ash-shafa'a al-uzma. Ash-shafa'a al-uzma, ken mamur bane ya xalle. I fay ken ɲa, gano fakatin ken ɲa danga al-maqam al-mahmud. Al-maqam al-mahmud ke be ga Qur'an. Ke be ga Qur'an ya. Naam. A, o ga tin danga al-wasila. Ke be Allah fare ga jati, ama ko hadise no xonga ba. Ga to wala fas'alu Allah li al-wasila. A ti sigira ga bane na sere bane na kitana lahara. Mamma ke wala hadise. Naam. A ti sigira ga bane na sere bane na kitana lahara ta kitini sere o fili. Xana la ɲaga na kiniya. I be ndalla ɲagi danga ken hallat lahu shafa'ati. Nka xanjonde daga nka da. Lahara kota min xa ga xanjonda. Kiɲa fay ke rini salle su fallenga. Matu man na famu. O ga tini, اللهم رب هذه الدعوة التامة. Manne batta? والصلاة القائمة. آت محمدا الوسيلة. Ke be ga ɲaagana manne ni. Fera ke be ga ta sere suma kano fera bane kolo ti yani sere bane ana wutu. O na Allah ɲaagana be Allah ŋa na ke ma. الوسيلة والمقام المحمود. Ma ke ya fe? الوسيلة والفضيلة. الوسيلة والفضيلة. Manne batta? وآت محمدا الوسيلة والفضيلة. أكمل يا بني. أكمل، أكمل، أكمل. اقرأ عن قدم. محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا للذي وابعثه مقاما محمودا للذي الذي. الذي وعدته. نعم. Riwaya ɲa goni wa timani إنك لا تخلف الميعاد. Riwaya ɲa mina ko nanti ken tatmim be ga no ŋa sa ante fi hadis no konti. Xa المهم على كل حال. Masha Allah, an ga ni Sulamul Usul ke tafsir ni. Naam. Comme Hakami ra kono, a ken da xanjondu hilla xere xere annabi ke, annabi la alayhi salam. A ga ti كذا له الشفاعة العظمى كما قد قصه الله بها تكرما. Ado يشفع، ثاني يشفع. Folla ximuɲende. Yo, يشفع في استفتاح دار النعيم. Folla ximuɲende. Yo. Aljanna folla ximuɲende. An ga to mo kiɲe ke ŋa, an ga rin kare. Mo kiɲe. No. O ga rege ba to, an ga to mo kiɲe janna be fi. Aljanna fi. Comme biro an ga ta xanjonde maqam al mahmud ke, ke ɲa xere xere, ke bana xere xere. No ko ke be o ga to maqam al mahmud ke, ya to xade, a ken ken pay shafa al uzma ke ya. Bawni kille ga no gatna maqam al mahmud do fo be an tuwa ba. Duna suwana tigana ke. Parce que haran nabi ɲimmu ɲimme nda daga kat fofa sunu yilla nde barkatu Muhammad. Kembere komencu tampi jinna do hadamar mencu. Annabi ke kamane ke gana, annabi ɲimme ke gana kamane kanjo ana rikiten karba ka hadamar mencu. Tigande tana sugar ni fana la tun qala al maqam al mahmud ken ke dingira si na kutu kutu. Xa ke ŋure fati nanti ku shafa'a anta kun dingirodi. Xanjon dunga kun dingirodi. Sahih? Naam. Idan, وما من نبي إلا له شفاعة. Janka sabati nan da nabi ɲimme sunta. Xanjon de nganta ɲana ba. وكذلك الصديقون, ha? Ya tongondana horun kana kundu. Xanjon dunya ni xada. Naam. Bana ne, a hadise ke be ngel ko birenu, hadise ke gati, awa شفعت الملائكة, malaika nun xanjondi, وشفع النبيون, annabi ɲimmun xanjondi, وشفع المؤمنون, diga men ɲeme. Sere i tirindindine sahaba ni nga keta ba. Manna tirindindi awa, ton xadi shuhada ni nga, seydin puru, bana gati وشفع المؤمنون bane, هؤلاء كبار المؤمنين. Mu'minin po xoron no koy. والشهداء والصالحون, xoy megada kuko, Barbahari megada kuko, mo xombe rahimahullahu ta'ala. Ku su sabatinto ɲani, hadise nga, hadise ke gani muttafaqun alayhi, Muslim do Bukhari ga gamay. ولله بعد ذلك, ken palle keta, ta walla danga تفضل كثير. Yo. Fo nan cira ko xore Alla maxa kembere, siroyi xore Alla maxa, a ga dabarni fi man yasha. Sere be ndalu ŋa da ke. Har ku be ni ga ma goliɲa, i digamen pagar ke ŋa, hadise ke be ga ŋa da ko birenu. Naam. Alla, nanta Alla tabaraka wa taala kembere. A na soro raga, a na soro ganne ba fa yukhriju minha qawman. Alla na soro bagandi jahannaba noxon ŋa, kun coro lam ya'malu khayran qat, kun wi muma, i ma xeeri dabari kembere, qad adu umaman, i ɲa, awa korbinto, korbini binne sinan xoro. Xa kamane na digi bagandi ti, i fa samunta. Kendi keta, hila kapano kunta kendi de. La, abadan. Fofo khaliduna fi nar ngar, fofo raga. In kunya xilli haqqat alayhim kalimatu rabbik. Voilà. Kamane nga da layidu be raga. A ga na nanti ne kati kinnu kuna ahlun nar ni ɲayi. Kunga kunta rono ku shafa'atin noxondi. Abadan. Kunna Alla yi me kalima ɲanda kullaga. Yo, kalima ɲan Alla ga nota ga kinga subhanahu azza wa jal. Wal khuruju minan nar. Ana famu. Ado ana mana ni, i na bogu yimbe ŋa. Kun kamani na bogu yimbe ŋa ba'da ma ihtaraqu. Ko palle ga bi, wa saru i ga lagari fahman, koro. I lagari xo koro, koro, binni, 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 moxo ŋa. Alla ga nota ŋa ke ŋa, subhanahu azza wa jal. Yo, ke ɲa ni, ewa, ay xo Bukhari, an ke tirindinde kundu, hadise ŋa Bukhari ya, a ga sabati bakka Alla fare maxa sallallahu alayhi wa sallam, nanta ti, amma ahlun nar. Amma jahannaba dunkonu, alladhina hum ahluha. An ga tu kumpaye ke, an pagar kubeni, humul kafara. Al-fajara. Al-fajara, yani al-mushrikun wal malahida. Amma ahlun nari alladhina hum ahluha. Faren jaabi jahannaba dunko ku kumbeni a ga tegeti kubeni. Iya gana dunkonu ŋa, fa innahum la yamutuna fiha wala yahya. Allah. Kunna no ko ɲayi la ya, ko Alla ga da Alquran, la yamutu fiha wala yahya. Muradin na kusu do koni, walakin nasu asabatuhum an-naru bi dhunubihim. Hadise ke, ken hadise de labandi. At xanjundi ke do kubeni sugi kon kundu wacca. Kuno soro ɲayi junubuni ɲaga di rondi yimbe. Yimbe lekke di junubuni ɲa batte. Naam. Aqida nta xura tammundo kabundi. Kendi kube no an ga di ko sasa. Naam. I ga na bogo yimbe ke di. Naam. I dengene minay. I ni denne narul hayat ke. Xare kebe ga no ŋa i ga tini biranta kun xare. Naam. Indi denno bawne tuwano no ko ŋa nanti, inna Allah, inna al-jannata tayyiba. Wala yadkhuluha illa tayyibun. Aljanna senne ɲa ni, sere suntorono ya senne. Indi girindi jahannaba, i ni denne narul hayat ke. I ni wanxino mi galla be fata bure ke su, suna dotti bakki ya fata senne na bogu. I na noro mi ga ɲalun xe kembere i ni wutu ɲoron i ni den aljanna. Naam. Kende faringara hadise ga kama kannama yambutu fi hayatihi, naam, habbu hamil, naam, sayli fi hafatihi. Naam. Kem Tamsil ɲan ken. Ken na tamsil ɲa. Parce que an ga to annabi ɲimme ke sallallahu alaihi wasallam arabe ɲan. Iyo. Bon, arabe ɲa ga ni, arabu nga taxu, i ga fofo tu gunu gunu ko ni nga bo, tasawurat ɲan gima. Naam. An xare. An ga na fo be tifi. Do xare ŋaralin kambo. Kambo koy. Ŋaralin jike gana raga tele. Jike gana raga tele, a ga tele, a ga ri ni wure. An na famu, ken ga siruna ga faran poronu moxo be. An ga to ken paran pare ɲani. Donc, a da tamsiru ndeberi kun kama ni ga funtini moxo be, i fate ke ga faran poronu moxo be, ay ko fo funti an ga na ro do, non xadi, xare, kampo, tun xadi, o bangu ga ti xo folo. Matu ma xo kunti folo tu. Yo, woto. Parce que kuñi gajagay. Ya, ya. Idan folo, mana, jilla kun, fo be ga bakawno nga. Waxati ni an ga na daga no nga surtout mulle nga xati nga gana faran pro fay. Fatama sudo xempante. Yo, kun ga bakka i ga faran pro moxo kebe. Kube ni gani bugu jannabi ngarnya ngunga ni ga xo kore sinan xor binnu moxo. Indi de narul hayati ke no nga. I ga di wanki. I xa bakka i foto ku bakka kundu ɲa nan punti nan paramporo. Xo ŋarali kambe ɲi tere, ɲi tu moxo. Na, Allah ga no tanga jahannama. Na. Ya. Tonto tammundo kabundi. Wal imanu bis sirati ala jahannam. Nan tongondi ti Ka fasila ti ay sakka jahannaba, jahannaba kamma yi. To kuna digamu ɲa, sefenti kamma ahlu sunna wal jamaa noxu, ganta sefen ɲani kamma. Kutubul kalami ni noxoni ŋa. A na famu. Maqsadu ŋa ni kebe nanti muslimen da ŋa, an nan xawa tonŋundinti ke. Maqsadu mpati, comme kitabe ke wona lo jadulu ya, kala mutakallimuna ni ga jadulu ni be, jidalu ni be ni deberni, lanna kunce yenta muslimen cuyi. I ra ɲana yimme kuɲogoni, i na muslimen cikka dini dina ɲayi. A na fo simma, fo be a ga ma ɲa simmana. Yo, soron ɲogoni kutandi xanjonden ŋa, xo Mu'tazila ni. A na famu. Soron ɲogoni kutandi xabure ɲangan xaten ŋa. Soron ɲogo xa kunkun cuna na ragata nanti tuwaxu ɲa daga moxon ni ken ŋa. Fofo kati ga fati digan kullu konginte ɲa, har digan kullu konginto ɲimeni yogoni ga Qur'an noxon ŋa. Soron kite na jadulun dabari kamma. Faramare fo be ga fati digan kullu konginte. O sere be ni ga da sunnan xana kari. Sunna ɲime mumana kari. I ga, awa, fofo nti maxa na Bukhari critiquer falle. Fofo nti maxa na Muslim critiquer. Fofo nti maxa na sunna kitabu xoron critiquer. An ga na ri, an ga na ku aqida ni ko kun kaman ni danga. Aqida ni be ni ga sabati ti Bukhari ya, i ga sabati ti Muslim ya, i ga sabati ti kitabu, sunnan kitabu ɲa. An ga tando kin kaman ga na me futu digamen ŋa, maxa wa nan juwa. A ga nan juwa so an ke ɲa fari tuwana. Tuwana fataw. Lakin yere nga fo be kon xana ŋa, xa ga na ɲi sugunin kara xaramundi. Salafuni nga da buguti kille be ko, xana bugutay. Salafuni ndi kan kille ko, i tan nan digamu soronda ŋa, ay haqilu ŋa, mu ŋa puɲe. I ma tan nan digamu soronda, tan kin tuwa ko ŋa kiɲe re ke ba na ken ko soronda. An ken tuwa ke kiɲe re ke be. Se Allah ya digamun xaraŋa kitabu noxon ŋa, kafira kun digamu fofo torno. Ma yille kun digamu ya serenda, sere be ga ma da mu kunci mane yimme lewa wi mu mano. An ga ni ko ŋa da ŋa, ay ko an paga do to ko xare ya no ko ŋa ran ta bakaro. A na famu. Parce que sankunten xa jikku bane, labuda tuwana na ken tudan batten ŋa. Sankunte fofo nta kitten ŋa haqilen pal. A haqilen bana na kitte. An ga na toxo tini yogoni ti, yogoni ti, yogoni ti, yogoni ti, yogoni ti su, a haqilen gar fumbe raga kun digamu xa ŋa mamula fa toxonin ti ke. A ken ta tu, mawazin ilmiya ni be ni ga tuwana maxa. نرجح مسألة على مسألة بها. Uga masala jitandi ni masala kamma ti mawazin ni be ni. A ken ti tu. Waxati ni ɲogoni haqilen ŋa fo yogo ragana. Tuwana na ti tonŋunta haqilen maxa. Parce que mawazin ni tanana ken maxa ga xencindini ti. Tuwanbalin kempe. Tuwanbali mawazin ni tama. A ken mizan fana be a laga da taga da gari ɲiɲen kamma. A toxo na haqilen. Tuwana ke bana demana nanti no. Yere Allah dali ke. Khalas. An ga xili ke gari ke bere kempe ke. Wa an ga na yere xadi. Anti yogoni ti ke, yogoni ti ke, yogoni ti ke, yogoni ti ke, yirime suxiya. وما عنده رصيد علمي، كيف يعمل؟ Ana ɲana kammo. A ga tene simete haqile ke bana. Haqile ke gari ke be ragana, pourtant katini, ko, ka gari ke be kole, pourtant haqile nga ragana de. Ante le suru ɲa sankunti. Ma ke ɲa fe. ولهذا, kuna fini ɲogan xawa tunu nanti sabatinto ɲana xabure yanga xate ɲana no. Nanti na xiyama ko tanga xanjonde ɲana nabi ɲimmu maxa no, xanjonde ɲana sere siru maxa. Xotini ɲogoni xa, yo, go soronga simmano ko nanti xanjonde ke annabi ɲimme mbane la, annabi ɲimme mbane, fe annabi ɲimmun cuwani. Filandi, malaika nun xanjonde, sikkandi mumini, ncer siru xanjonde. Qaidan ken niyata, attention, i da sere siru xanjonde niya. La xiyama kota xanjondu cu qaidan niya, sere xanjonde ni sere da illa bi idnillah. Malla gana dunya nan xanjonde. C'est-à-dire non xallen peta Allah ɲaga no. Diga men to joppeno kunu. Nan ɲa, nan xanjondi kati da ba. Diga men joppeno. Diga men joppeno tira. Kati ni nga jalle ma ɲa wara. C'est fini. Awa, dugene, Shafi'i. Voilà. C'est-à-dire que sere sire ɲani. Allah wa xanjonde. Xa, a xa sarti be ga kamata katta ga xanjondini, ana muru kamane maxa. I nan xanjondi kati da. Kamane ngana tada ay, xanjondi sartana danga. Digame. Ken digame ken. Xanjondi. C'est-à-dire maxa simma nke kismanu kunda, wala xoxonu kunda, mais i nan dunya da yimme a finan xanjonda. C'est-à-dire an xana bire moxo duna har xanjonde nga talanda. Maxa bire moxo duna har sere gana ti xanjonde na da kamane nga yille. Mamudu Imam alayhi salatu wassalam, aw moto ɲogoni busno ya fuy taxare kamala. Soron na ri nanti i tele mini xare. Aw moto ɲa. Malaika nu ɲa na ka. Annabi na sigi, a na ti ummati, ummati. I na ti annabi, an ta tu kugar fumere barama. Wallahi. I ga na annabi soro ɲimme busey. Hein? I wo korne sere kisimare busuna. I wo korne sere remme busuna. I da na n xambire moxo yi. Moxo be xanjonde ga tele an da laxara. Xangana bire moxo yi, moxo be xanjondi ga terni daga da, xo an ga ɲa mu kabiri ɲa fi dunya. Muttabi'an lil hawa, mu fofo kan linganda. Aw ku kismani ni woli ɲa, ku kismani ni ko wala ku. Sama ko tan kismi ke men. Inta dum na ga xanjondi nan da fara ma xanna ala xanjondi. Ken xanjondi ke ni, yiro falle jahannaba ma. La, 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 ibnu Naim wala. Wa xanjondi fana be o ko ni sikki baranga fina wara xanjondi fana ke be wara amma ke ngora fina. Ken, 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 ah, ken, ken ŋa xaten. Abe, ken, ken, non, xanjonde ti ken no xaten. Mam ngudo ku diga bugu ni ya. Ah, oui, oui. Xanjonde ŋa no, xanjonde ŋa ka fasilat ke kamay. I kube ni xaga na xenu fo no ko jahannaba ke no ko xanjonde ŋa ɲani xada xati. Ah? Xanjonde ko. Dum non sikki be no angari ko. Iyo. O de sikko a ko xa ke ma kutu kusu ko. Mais xanjondi tan, xanjondi xabila ni fillo to falle. Parce que xanjondu ko xabila ni karago. Ash-shafa'atu uzma. Uzma ke, voilà, uzma ke, na ke famu si. Voilà. Ken fare. Hana, hana ke ko. Wala ke ɲane, comme ku su gana me. Wala, tampiye ke gana ko be, gatini. Tampiye ɲana su, xano ɲa. Yo, xano ɲa fo kote kote ke. Yo, fo kote ke no ɲa. Voilà. Ke ngana girno nga, fe ke kamma. Sirat ke kamma. Sirat ke wano. Xanjonde ŋa no. Kuma ɲogo Allah ga xanjon, Allah fare ga xanjondini, kamane ni wara nan dangi. I ken no koy soro soro xara xanjondi. Ah? Ken no koy soro soro la xanjondi. Soro soro la xanjondi no. Voilà, nke kese ke. Soro soro la, à partir de fana ki bana, diga mi ke faga ni do kiyai. Fana ki bana yani, Muhammad alayhi salatu wassalam, hadis en pagari do kenya nanti ken kiɲini sere bane kolotiya. Aha, ken Muhammad. Kenya fay ke gana daga Nuhu no ko gatini ke de, ke Adama no ko gatini Allah ti ke maxa yitte ni ke de, ya gunge. Ya Nuhu no ko wa xanjonde duwawu baane ya na lagari kiniya sere suwa ga jaabini, ke na la ɲaagana, i soro ɲora la su yora di ya gunge. Yani, ni ga jofe Muhammad alayhi salatu wassalam. Voilà. Ken bire ke danke, o ga na giri no ŋa, xanjonde tana be ga no ŋa, jahannaba lemu ku be ni ga xanne jahannaba xanjonde ŋa ɲaana de. Xanjonde tana no, xanda kiɲa jahannaba po laxe ŋa, xanda konko itini to ŋu ni de. Ba to an giri, an giri timine. Il faut na li ti Mamadou falle, Mamadou ya li ni fo laxe konko. I na ti dan ko na ti ke Muhammad bun Abdullah, xar ko me, xar fo laxe ŋu ni ko mun tampi. Fo laxe na ŋu, xanjonde karagande ɲaana fi raf'i darajat. Annabi ɲimme ŋa xanjondini daraja ni wurginde ŋa, aw moto nu be ni ga aljanna noxo ŋa. Ah, i yogo ni daraja ni ŋa ma wurgi. Ah, i titre ni ŋa ma xoro siri, a na xanjondi nan tin kama ku segendi kammu ŋa, ku ni sahibe ni mulla bu, i tintondi sahibe ni ku kammu ŋa fon. Masha Allah. Ken ŋa taji ke, a su wa no mulla. Ah, a su wa no mulla de. Ah, Allah kan na ɲaŋo. Amin, inshallah. لكن هذا يحتاج إلى حب الصحابة والصالحين. Wallahi. Fo na sara sirun xanu. Fo na sahibenin xanu. Fo na sara sirun xanu. An ga na sara su xanu duna la qiyama ko dan Allah tabaraka wa taala an tintondi na martaba. Wallahi. Xa ga na bara sare. Sere be ga ti Abu Bakr kaza, Umar kaza, an ke ga sere sirun kamma an gi kana. La har ko dan kun ga na ni maratibini ŋa xa kunni hayna ko sanu ɲa. Cheikh, ke xarambala ko ɲa ke ŋa ma, ke sinde. Wa an ga ta seren tu. Xarambala ko ndo yonkilumu batiye. Yes, an ga ta seren tu xa. Na ma ŋa tu yonkilumu batiye, a xa na seren tampindiniya. Yonkilumu batiye, xa na seren tampindiniya. A do dina nan duro ko to maxa politique ro dina. Di manan ka xungol le ɲa xoron to ngol talla. Awa ku siyani ga ke politique xibare be Umar andi ka ke ɲa de, Abu Bakr andi ke ɲa de, an xa na daga du jarabi di batte ŋa. An na laxe bugu kun xibaar na, an ken na tongondi ta Allah ta tabaraka wa ta'ala. Naam, Allah ga na tawfiqi ɲaŋo daga. Amin. Wal imanu bis sirati ala jahannam, nan tongondi ti kafa sirati ŋa jahannaba yimben kamma. Ya'khudhu sirat man sha Allah. Yere kun Allah ga na sere be toxo jahannaba, siratu ke maxa. Siratu ke na Allah ga na. Sha Allah yere mashi'a kawniya ɲan, mashi'a shar'iyya fe. Mashi'a kawniya ɲan. Bi maana yere a wureniya, Allah ga na sere be toxo maxa a ŋutu. Naam. Voilà, خلاص. Ga na sere be toxo, ma daga Allah ga na ni wala, no, Allah ken cogo fe seren xanu. Ken cogo fe ti me seren daga jahannaba. Wallahi. Kama ne ki tabaraka wa taala huwa arhamur rahimin. Lakin a da killunya dagandi a da xanun xaso gondi kam. Sere be nda killi bure ŋutu. Xannu ku be ga soxonda kamana lagana. Xalas, digamen procédure. Xa ken ŋa, a di Qur'an ku yanqandi, ya Qur'an ke yanqandi na annabi ɲimmu ku xay, na diina ni kusu riti, rahmatan lil alamin. Kudu duna dun konu cuwane. Mi be nda daga fotana kite ke da, ken ken nan. Idan, yaxudu siratu wurene manne, kille ke wa soro lagana. Mana ni xenundi. Sirata, kafa sirat ke. So, awa so ŋutu ni xenundi jahannaba yimbe ke noxo sere su Alla ga toxo maxa. Alla ga na ko toxo maxa. Sere be ni ga ma dangi gollu dabari. Ɲaga. Be ga ma dangi, an ga dangi ni kafa sirati kamma noxo. Amma kun gollu dabari. Amma gollu dabari. Ana lagana de. Ba xalas. Ma fi shi, ma fi. Jarab nte. Ana lagana ba de. Kamanen xanan toxo maxa, parce que ken xannu ɲa raga. A da xa taga ti ke ɲa yi. I be nda ke ɲi ŋa ndari yere maxa wara ga dangi. Xalas. Allah. Ken da ro kalalibunu ku benu faren ga di ko hadisi. Kun kalalibuni be na ngede xibarun xara wal haska do sasa, a do ɲogon jasi ku be na ngede su xibarun xara i ga kitabu noxon ŋa. Ken tu su be ni ku mana me xen goppu. Be ni su su ga jongi jongi do fonkaro ku i ga soro la ken tu su jahannaba ɲamari, jamari jahannaba noxo. Jahannaba ga gol ɲa ɲokku ɲa ko. Jahannaba gol ɲa ɲokku ɲa ko. Naam. Wa yajuzu ma sha Allah. Allah xandi be waranga dangan xana dangi. Sena dangi no ngada laga manga ranga dangi de. Ke ma sha Allah wuren ne no, yani mashi'at kawniyya, laysat mashi'at shar'iyya. Yani no nga, ncembente ɲande, nje ɲande de, ken ta dangi ken no de. Fo kamane ken ngara nan dangi. A xa nta ŋa langa dangi no gari kebe ko bire ken ga fe. Ana ɲa ngara dangi en golle. Condition. Place ana ɲa ngara dangi en golle. Donc, mashi'at kawniyya ke do mashi'at Mashi'at kawniyya do mashi'at shar'iyya. Inte bana bo i bahsu ngille ɲan bu. Nabi sharhan dingira gabe yo ha mashi'a shar'iyya a wureniya fo be galli ngalla da sariya. Mashi'a kawniyya ne kebe Allah ga kebe wara ɲa kawnu noxo. Yo ke nga bahsu nga a gille ɲa. Mashi'a kawniyya, a ken nga ngaba kawni ndo fo be. Allah a da ken tagana soxondi kawnu noxo ɲa. Mani, an da ro yaxare lenka ŋa, a ɲaana manne? Lemme. Lemme. Kene sababu taganti ɲamante. Tanke a ma ro xa. Non, non, o ma, no, mani no, danga mula na mashi'a ke a fam, fa ke a fam na, kawni yegen kebe. Mani, an da ro lenka yaxare lenka, lenka sellante noxo. Ma ɲaana manne? Lemme. Allah de ke, ken tagana ɲama. Kembiri ke de ke, ken mani wo. Mani saha, mani sariya mani wo. Sariya mani fe wo. Sababu ɲaana do musabbabu ŋana gam. A ɲaana. Ken ni Allah de ke ken tagana ti mani ŋana ro lenka sella, mani sellante ŋana ro lenka sellante noxo ma wani ame kan tono ŋa ɲaana remme. Kembire kelle me be gana tege, wotine a tege bi mashi'atillah wala la? Won ke ɲa kala mashi'a al kawniyya. Xa linga da ŋa be la gana jendire me ɲaga. Anta linga. Ha? O gana ta ɲa bi mashi'atillah, wure na Allah ando wara gaɲa. Xo a wure feti a ɲa ti Allah limu ɲa, ma Allah sabo. Wo kembire tafsir ŋa so ni ŋa kan woni bakka mayya. Fonna mashi'a kayfiyya. Iyo, mais ken ni sere be ga ta mashi'a kawniyya ando mashi'a shar'iyya bakka may tafsir. Parce que tuwaabu ko hay ko ay mene. Ko dingira no kundu de. Xaralema nan xa sikki do ko batte. Mashi'a kawniyya kunna asbab ninya wal musabbabat. Yakhluquha Allahu tabaraka wa ta'ala wa yurakkibha. A gani de berketa kembire. Anke ngana yiden ŋutu Allah anda yiden deni danda. An nan daga goli, an nan daga suwa, an nan ila akhiri. Xa yide ga ŋa tunanta ngana sere sopite a kalla. Ken na linga lara. Waran, o gana harti bi mashi'atillahi nonga. Wondo mashi'a kawniyya. Parce que mashi'a kawniyya na mani, mexenta tongono hadama renmen pate. Allah imani kunta go kundu. Mexe ɲani ke, hadama renmen pate ɲani ke. Ke xaye ɲani, ke kawante ɲani. A dugute ke ya, geli geli fana ma legere. Kembire ke danke. Asire ɲani mama ɲa ba, kembire ke da, ke ntagande ndangi yem pala, asire ma ɲani mama ɲa, ken taxano, angir mexe ke ro sere ke su a kalla. Ken ni mashi'a kawniyya. Allah andi taga kunduma. A fo sire na nanti Allah andi taga kunduma. Mexente togono sere. Maxati kiyallingo Allah da. Ando war jogono gona ni kun sere ngana arjeni men cara ni mu ko. Allah ru kutunya. Yo. Fa bi mashi'atillah. Mashi'a kawniyya ɲani ke. Aha. Ali ibn fahim al'an. Parce que kuma mani hili. La, mashi'a shar'iyya. Kin fumbe gallinga Allah da. An ga na salli wa ta hada mashi'a shar'iyya, sha Allah. An ga tu, an ga ni sullamu ke tafsir. Naam. Hakami ga ti, والسحر حق وله تأثير، لكن بما قدره القدير. يعني بذا التقدير الذي قدره في الكون. القدير، نعم. لا في شرعة المطهر. Ala خلاص. Non ŋa di bogume, voilà. التقدير الكوني والتقدير الشرعي. نعم. Ke ɲa no nati التقدير الكوني، التقدير الشرعي، الإذن الكوني والإذن الشرعي. نعم. Wala nati fofo nta ɲaana ɲiɲe ke kama إلا بإذن الله. Ken idinu wureni manne. A fasiri tana a wara ɲa. A na tuma. Maxa kuncu famu nan ta wureniya. Alla ni muɲe. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. An ken paydo ni baswar wa gili, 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 gili. O nda garwale, o nda ga ta garwale, o ni masala. المهم على كل حال, komen na tunan tangara fofo dabari. Alla xa ga da haramu ay sariya noxo ŋa. Maxa ta linga Alla da. Maxa ti بمشيئة الله, Alla sago ɲaana linga Alla da. Non. Ken bire o ga na مشيئة الله ŋori xote su kamma ga nta linga Alla da. O ti na do, a do wara ɲa. Naam. Pourquoi o ga ti na do, a do wara ga ɲa? Parce que a nda sembuni yogoni tagano, kun sababu ni nta gilli batte. Sere su ga jofe kun ŋa. Sababu ni ku ga sababu remme be sarana sarana. Ande an tire jofe be, an bure jofe ana sarana. A wureni lasli ke, Alla fo tuganta ɲa lasli ke. Digame ke wureni ke, الله أعلى وأعلم. يأخذ الصراط من شاء الله، ويجوز من شاء الله، ويسقط في جهنم من شاء الله. Sere be ga, Alla ga na sere be wara ga xenne jahannama noxo, a wa xenne, ولهم أنوار, bawni, ويسقط في جهنم من شاء الله. Anda Kalali bunin xibaren ko. Al Kalali be hadisen, xibaren hadisen noxo. Nanti ken kota, mexen goppu ŋono, mexen goppu ku ga do, ka fasilat ke karo ku. Aw xo, comme an ga ta an ga xinini jino xo ŋa, gorin punce nge be ŋa no. An kisiyen xote ɲa. An ga kafa silati kamma i ti, أدق من الشعر وأحد من السيف. I ta ya misonta yintin punce ŋa, a ya xenkunta kafa liŋe. Xile tina daga mexen goppen xasu wa da kara, an ken kisi mo xo ŋa kun mexen goppu. A xote ɲa. Xa sere su ga xenu a noxon xa, an na raga tananti Allah tabaraka wa taala yandi wara ga xenu, sere su ga kisi, Allah yanda xa wara ga kisi. Mana jannaba yimme ra nta sere ragana ti du kundu ŋa. Na famu, sere xa ra nta dangini ti semben xa yi no kundu ŋa. ولهم أنوار, nuru ni ŋa aljanna lemmu maxa, ken kota, على قدر إيمانهم. Limanan ka xoni ŋa puni, na famu, an ga tu kamane ŋa tabaraka wa taala de ke noro ni xibaru, ku noro ni xibaru ko suratul Hadid no. Sere be ni noro ni ŋa na konti ma na xini na soro ŋa na ti da ŋa duro na na kata be simi noro ko. قيل ارجعوا وراءكم. Yere fe, xayille ga taxa falle. Noro ŋa wuti noxu be xa toxo falle. Go nati ke ŋo ارجعوا وراءكم wuren xayille ga ta duna. Ke du noro ke xaya ŋa go ku kane kundo ga tere na kamma ya ka fasira di ke xoru wutu duna. Yogonin tafsir na kundo. Yogonin tini no, xayille falle Alla na ɲille kitu ɲa yi. Parce que a ga da kite ke be kara ga duguta xa kum perdi xa duguta. Sila ga mula xana to ɲa kita xayille kata falle xanda ga yille, xala ga mura ma xa ɲille kitu. Allahu a'lam wa a'lam. Ke gen cu wureni ya ta anda noro nga mari no ŋa. An tere ni bite ɲa no konti. Kendi, kiyen taxa no ngani kita. Minna ya. Kafa silat. Kafa silati kamma. والله يا بني لا أدري، الله أعلم وأعلم. Ko bite, ko bite. An ga tu qaida bane ŋa ken kinna fina, katti ŋa jabi, ŋa qaida bane kinna ŋa. An tu a xunna ɲaŋe na ti lahara kitu ndo duna kitu nta bana. Wallahi. Idan lahara kitu waranta qiyasu deberni. Lahara kitu ŋa tu duna kitu. Kin pente ngelle ŋure sere la ɲana bite ŋa lahara. مثلا أنت كيف تتصور يا بني؟ An katta famu kam xanke. Ngana tanda wo soro tammiyan kompe ke noxo ŋa, jillo kompe ke noxo ŋa, ma ga kiɲeni nke xanne ŋa, an ke ŋa taxunu fofo man kita. Maxa do hunde njabiya. Alla ke pamu kam. Wo xasun kompe bani ke a roxon kundu. Jillo kompe ke noxo ma ga kiɲeni nke xanne ŋa, ndo woy mayin ko ŋe ŋa me. An ke ŋa kompe bani ke noxo a ŋa taxunu, jima kiɲa. Ah, voilà, kene duna dun kite. N xafa ga tanda ŋa birenu bera ke noxo nanti yogoni taxunu dara sinciro wure. Yogoni futten kiɲe mi rakku ŋa. Yogoni xallen kiɲe awa yintin binnu ŋa. Yogoni xallen kiɲe xurungu ŋa. An ken tina me ken jini men di jindambe ya. Saxe wala da? Ay, ala yori, a xente hadamaren me gay. Jige de. Idan hada kel patara ira xedi lemme. Antina non patara ira xedi. No ahkamul akhira hiya ahkamun ghaybiyya. La tu'lamu illa bi khabar. Lahara xibarun na fi mandargan kan xibaru. O tongondi ni ti ya waranti tunu xibare ya gurdu maro. Wala tunanti i gana di biten ŋa ka fasilati kamma. Yogoy noro noxo, yogoy biten noxo ŋa. Ken ŋure fati kiyen ŋuno ma kiyen tana. Ken ni lahara kitu ɲa. Lahara kitu i ga moxon be ken ni ya noxu kebe ga bindini. Ke danŋa no ɲani nema ŋa. Ke danŋa. Aljanna jahannaba noxo ke. Malaikanu ɲa no i ga yangan xatani. Mamma gemu. Malaikanu ɲa no i ga yangan xatani. Hal hum yata'adhabuna bin nar? I ga sunu yimbe, i ga na no ɲa i ga yimbe ga ɲonki. La, idan kunna laharan kitu ɲa. Bon, an ga na tanga kundo o duna dun kitu qiyas no may. Ko telle do may. Ya. Al umur al ghaybiyya la tuqasu ala umur al mushahada. Yo. Ken ɲa na ti, kendi aya kebe ga ti suratu Tahrim. Naam. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم، بين أيديهم وبأيمانهم. وبأيمانهم. Naam. Naam. Kendi noro ken, parce que no ngana kenda ken ŋa sere su noro xaxirenten ta ɲimme a dan gollum pata. Sere su noro xerexerenten ta yimme an ga na ɲa ra nabi ɲimmen kara ɲa an toxo ŋa na Abu Jahli an na bite noxo. Mana noron tono o ga tini sere su nda ro ken noxo ta ya haran ke mun ga ma ɲa ya an xa no an cire ɲa peut-être an ga ro ken noxo ken fan. Musiko no ina sembe kita kendi. Musikin te sembe kita la. Sembe suki ma xanya men dura. Mais lahara wala hada lahara kitunga. Yani qaidan posire ne ya tawna kellaga. Inna umur ghaybiyya. O ga na ɲa qidan qaran kundu. O ga na nassa sahante kita fobe. O na tongoni tike. O ga na nassa sahante kita kebe. O na tu wallahu a'lamu bi kayfiyati. A ga ɲa no ko be lahara. O nta tu Allah ya tu. Xa ga sabati xibaru noxondi. A ɲaana parce que o da mi gisa misale ngabe ŋori. I da Ibrahima wutuna fi. Duna ke yimbe noxo ɲa. Na Ibrahima wutuna fi te yimbe noxo ŋa. Allah da di yimbe ke da ŋa. A na ɲamanne. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ken mi ana lahara xa xat. Noqu kebe te ŋa ke maxa yogo taxu na mulle ɲa noxo. Noqu kebe bitante ŋa ke maxa yogo taxu Quran noxo ɲa ken noxo ti. Allah ganna famuye ɲoŋo da. Amin, inshallah. Naam. Aqida tampillendi, a ti wal imanu bil anbiya'i wal malaika. Nan tongondi xati malaika nun do annabi ɲimmun do malaika nun. Yo, ke ken pati, awa, fo gille, o ga kono, bani kene fo ɲayi, o ga da xara hadisun noxoni ŋa gabo, o ga da xara Qur'ane ŋa yun gabo noxo ŋa, nanti tongondiye ŋa, ti awa, malaika nun do annabi ɲimmun ŋa, wajibi ɲani, ko Allah ga dali tabaraka wa ta'ala, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله، ما كنا في واليوم الآخر والملائكة والنبيين. Ma kundum pe. Idan kimme gebe gebe ŋa Qur'an ke noxo ŋa, ame gebe gebe ŋa sunna ke noxo ŋa. Awa, nanti, nan tongondi ti malaika mu, nan tongondi ti kitabu, a do annabi ɲimmu ŋa, wajibi ɲani. Aqida tampille do bananti. Da Allah ke ɲana ko masala lagare ŋa lenki. Ke ɲana gati wal iman a do nan tongondi bi anna al jannata haqqun, nan tal janna na tongondi. Ganga be ŋini ŋana fasar ni ngatini, tafsir noxo ŋa, nan tongondi bi anna al jannata haqqun, nanti al janna ne ya xama xa bakkana ɲa. Voilà, parce que fo ya na mari fina, naam. Fo a na mari fina, o ga da wori, bi mana a wadu, o yani ken ci fina. Mais xa, o ku kumma xa, o ga ma wori fina, jogoni kumma xa fo ani, anterne bagi ya xe maxa. Sax? Ma onda karta diga mu ɲeme. Naam, al janna na haqqun. Ay amru, innahu amrun yatahaqqaq. Fo ana garni bagiya. Wan nar haqq. Jahannaba gana kun, ya xama xa bakkana ɲani, i gede kunganda ŋa nanti jahannaba yan kane, an gana ke golle de bari, maxa sikka ke ŋa, jahannaba ya nan kane. Jahannaba ya nan kane. Na, arni bagiya, a xarni bagiya ke maxa. Yo. والجنة والنار مخلوقتان. Aljanna do jahannaba nanti i tagante ɲamanto ɲa, moga taxu noxe kebe sasa. I tagante ɲamanto ɲani. Na. Ita xay muhimma ya. Ha? Nte ita xay muhimma yo xay. Na. Ate, an ga na golli yogo no wari. Ma karni yogo no wari, an ga na dabari. نعم، على كل حال، يعني، الجنة لا تتعجل. ولهذا nga fa baka Faransi nga le mina bono do be ni to xama ya fa. Xa ku nga di ni majlisi de, na xa kun jara na mbo amar na ma ɲa tor. Ngana ɲa xara nga kun sefene mene. Naam, lianna sere be ni ga kutan ni ya diga mene. Ke ngari ne, ngari diga mene. Aljanna do jahannaba, i kitan to ɲani wodu sasa. كان عقيدة أهل السنة والجماعة، ابن القيم الجوزية كتابنا حادي الأرواح إلى بلاد الأفراح، أكوري كاتك مسألة أنت سوقي. Ado ko ga na sahaba ngani kebe jumhur tuwanu nga kebe kamma kenne kiya nan tarjana do jana ta. Nususu ni be ni gare Qur'an ka xadi xane kiya koy. An ga ni noqu be Qur'an ga tini, i ke Allah tabaraka wa taala, i ke ya muso be neman dun kuna na neman ke do. أعدت, i da taxundi, للكافرين, a gabe. أعدت للمتقين, a gabe. Al-i'dad, an ga na ken xamu gubane fo be ga ra mu ko gum dina ɲama. An ga na kutandi, jahannaba do aljanna kite nga sasa. Kun xottu tafsir ne nga na saf gebe ko wa. On ku ɲaxiri yonkini mure. On ku ɲaxiri yonkini mure. Fo tagante ɲamante ga maxa fi. Mamadou Isra wal Miraj muro nga mani ronano. Ma do ti da sere ɲeno dukane. Yo. Sahih. Bon. Fo tagante ɲamante lemme. O mati fo ntaxa ke fine. Ngor kinya. Ha? Nanti komi i be nda ke tasbih fulani ba, Allah na ke yite fulani loranda, i be nda ke fo, Allah na ke me ka taga, ke me ka taga dal janna ne mu yugo ne ma. Ado kamu du kuta taga ne ɲa. Fondation ke, ke. Non, non, non. Fondation yi me fe mene. Sere ni me ka na gamu dina abresu. An na gamu dina abresu. An ga fo kapa États-Unis nga, an ga fo kapa kompo nga, an ga. Kun digamu, kun ne sere be ni ngele fi, awa, yonkinu mu bati digamu ɲano kuma. Ma kempe ba. والإيمان, wonan ati, wonan tongondindi, ati والجنة والنار مخلوقتان. Aljanna do jahannaba i taganto ɲani, i kitanto ɲani. Yere kuma, soro ɲogondi kono Cheikh al-Islam bin Taymiya a ra ini nanti, awa, no, astaghfirullah. Kenne do aljanna do jahannaba ɲemeyin xibare. Naam. الجنة في السماء, a ta aljanna na kan pata ɲarundi ɲa sa, kan pata ɲa yi as-sabi'a, kan pata ɲarundi. Ha. Amadu no ko kada o ga kitabe ke joppono wakati ke be nanti Maliki ga digame ke be kartungu ɲa. Sere su ga ɲiɲe ke kamma. An ga digame ko. Foye o ga wutu, foye o ga wutu. Artungu ko. Artungu ko. O ku xadi, ken cigi nke yimme. أفضل المنهج السلفي على جميع المناهج. منهج السلفي nga leminen cu xilli na xallo. Kiya. Parce que a bana ne salafi, fo be ga tini. Allah, a do fare. Ni wara sefen cu kane. Tuwana ɲani ba, woli ɲani ba, sersire ɲani ba, modi ɲani ba, ila akhirihi, nalla di fare ngara su kane. Wallahi. Manhaju salafi. Ke xaya ne fo be Afrique nke maxa, Afrique lemu wo ga hata je lenki. Parce que gare ɲa da Afrique ka. Dina ngare, a do duna ngare. An ga na lenki soron terinke, i ga na news terinke, wa information, i ga fofo ko mo taxande ke su gare. Ku be ni gi ko ngi da, i ne mulini yolandi ya, ya fa Europe ni ku be ni ga mulle, Afrique na maxa bagi kitu. Gare mbana ko ngi da. Har xa kun jamane ke fa, xa ga alhala ke be sa, xa ga xan ko tangana gare ncuwai. Gambia, wallahi. Parce que an ga ma mulli gare ɲa fa gare ni fitina da. Wan diga me ko nanti yogo ko. Wo xana bonte nanti ma fitina na dabara na gare ɲa. Xa ga na ɲa tun nanta ma ko yimme lew, kembere xa de fo bure cuda. Ira ken gare sa ko gugara wuli de sa. Xa sa de xa ma de be ko barakallahu fikum. Xara nge ɲa no gana xone. Ahsanallahu ilaykum. Idan ken kuma dina ke yimme no xonga khurafat ni be ni gi kongo. Garo be ni gi konŋo, ku ɲa nda dina ke bida nga bondi, ku ɲa nda dina ke sanku. Ke ɲa n sigi sere ngebe, ngebe, ngebe lenki. Dina ke be ga dabarini, a ra ta duna sironi ni fara lahara. Duna yimme sironi ni fara lahara, Allah ga no tangi. Amin. Idan salafiya, a nafa mpo xor, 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 en pagene ke, limini su kan xawa fam nanti jank, a bane ane méthode be, simme moxo be, i be do digame ga na ri kattinga la ga tinanda kondo ko, an na ti Allah, na ti ndungete. Kondo ko, fare, na ti ndungete. Kondo ko, sere tana yando ko, sere ɲando ko, sere bane. A di a ra yi ɲa ko, a di a ra yi ɲa ko, n xara yi simmena kam. An ga xoro xoro. N xara yi simmena kam. Salafiya mana ndungene ke. Mana hajja min kutti tana, Maliki xirisi xoro ɲanti yawa. Allah ntaxa, Allah ntaxa. Ayo, an ke ŋa, an diga muko, xallu andi ko. Donc, an ke la ntaxa fofo baga, xallu a ga ko ban, tongu ɲani ke tawo, tongu fi ke tawo, il faut nan tongu te. Idan, ken kunŋa, a ga da ke digame be ko sasa. Tal janna fay ke fi sama as-sabi'a. An ta na kamma da ta na kampata ɲorundi no. Illa mo gana ta'wil da bar fi kayya. Bawna zarfiyya. Naam. Ar kero dalil, ke dalil en minna. Bana a ga da, o ga da aqida suwari wacca gadi ko. Wori dalil ngor. Mais a ke digame dalil en minna. Hadith mawquf. Hadis san tenta do nanti fare ko, nanti aljanna o kampata ɲerundi noxo wa. La abadan. An fam. A ga di ro hadis mawquf ke xa be kamma. Tuwanu nda jagande ndebere na sarunya sanadun noxo soro be ni diga mun ga maɲa. Mana sere be ni diga mun ga nta wuti ni aqida. A ga ɲa, masalan, hadis mawquf ɲa na ga da ko, nanta Abdullah, parce que Abdullah ibn Mas'ud ta da digame ke ko. Xa riwaya ni ɲogoni ko ŋa me nanta Abdullah ibn Mas'ud yimme ɲa ko ni, kana nasu yaqulun. Ta Abdullah ibn Abbas, ibn Mas'ud yimme ɲa ko nanti, soro ɲa ko ŋo nanti. Comme an xo ken xa fa ga yille masalan xase ya. Fale kuna ɲa ke ɲimme ga. Sefeniya. A ga n caha wacca nanta Abdullah ibn Mas'ud hadisi ke sante a da ko. A ra ɲaana wona ta xorna wutu, parce que Abdullah ibn Mas'ud sahibi ɲa. Ke masala kundu min al umur allati la tuqalu bi ra'yi. Kuna fini ɲa, fini be ni ga nta ko ŋenti a ra yi. Faren sahibi xoro ɲani, faren xaralle ma xoro ɲani. Idan a ra ɲaana a dungu faren. Xa hadise ke sanadu ma ɲa. Ma dalili sahante su kita di. Sanadu ke be ga sanadu ke be ga hadise ke, sanadu ke ma ɲa bi mana, har digame ke yimme nanti Ibn Mas'ud ti, a sahante fe. A wureniya, Barbahari gari ke digame be ko yere. Nanti aljanna kampata ɲarundinŋa. Xa da muru, xa na dalile mure, dalile ga nta i su xa maxa ko a ma saha. An ga na tanta fatene man ke ɲa kono. Sere be ga na ntirindi, donc kampata ɲarundi ke ya pungu aljanna yi. An ga na ro problème be noxo ŋa, muskila be noxo ŋa. Ma ke fe ba? Ken nan ke ɲi me muskila ŋa ke. Maxa ti da an tonŋundi tey parce que Allah yandu ko, parce que Allah ma ko. Ti maxa ti da tonŋundi tey parce que fare ɲandu ko, fare ma ko. Maxa ti da tonŋundi tey Ibn Mas'ud andu ko, Ibn Mas'ud ma ko. Ma ira ga na labe nda fina. Sanadu ko nke ga da sanadu be wore, sanadu ke daga. Idan, ken noxo foya, futunde yan kenti. Wallahu a'la wa a'lam. I be ga na sanadu sa te kitay ko. An na famu, an na sanadu ke, an na ko ngena. Parce que Bukhari me anda sanadu ke, na xanundi, do sere yogo battenga, a kitabe noxo ŋa Tarikhul Kabir. Bukhari kitabe debari, kitabe ke toxo ɲani Tarikhul Kabir. Sanadu ke al fay. Sere, sanadu ke a ga da wutu, a ga da fay, a da sere yogo toxo ɲi sanadu ke noxo ŋa toxo ɲani Abdullah bin Hani. A ti Abdullah bin Hani, la yutaba. Sere nta gilli da digame anga ko. Bukhari, l'imam Bukhari. An ga tu ken pete sere, sere ga sikka na ke ŋa ya hadise tu, manta hadise tu. Sahih wala la? Naam. Idan ken bira ŋa na ɲi ke hadis ke digame ko nanti, aljanna de, awa kampata ɲerundinŋa. I ga na ntirindi dalile. Maxa wuru kate, yella ŋa na wuru kate ke hadisi ya isu. A na ɲini an ga da ke muskila jara an ga duguta. Matuma, xa da digame ke fa. Naam, Allah ga na famu ye ɲoŋo da. وسقفها العرش. Aljanna bippe, bippe be ga aljanna kama manene. Larasiya. Aljanna fa larasi buriya. Aljanna, a fa larasi buriya. ولهذا nga tananga kampete ɲerundi ke nan tay kampete ɲerundi noxonga. Katanga ko mi fanna kendi kamila wa. So a mona ti kampete ɲerundi ke ya bippe na aljanna. Mona ti aljanna ya bippe na aljanna. O na ti kampete ɲerundi ke ya bippe ni larasi. Mona ti aljanna ya bippe ni larasi ya. An na famu. Mi wugana ti aljanna nga kampete ɲerundi noxonga. Larasi ɲana a bippe nga wureniya aljanna do larasi ncuyi kampete ɲerundi ŋure. صحيح ولا لا؟ هذا يحتاج إلى بحث. Kebe ga du, ngel kebe waradi. Kende fi ke oranta yi. La, la, golle ranta yante. Barbahari ke digame, wala Allah ra ɲana ken tugu ta golle ɲati sanadu ke. Ama yinga lampuyenga, ara ɲana ta'wil tanay maxa, والله أعلى وأعلم, xa dalilante ke digame, aqida ŋutunde nan xotonte ke da ko. Fi kono ɲa ala. هذا لا يحتاج، لماذا؟ لأن an ga na ɲi ta'wil ɲana digame, ken digame be a raga to gurjel mo xotara su. ولماذا o ga sere ɲa ta'wil digamen ta'wilun? Wala la digamen ta'wilun da wona tunanti digame ke misale ngo macca, a do sariya de me soxo wala kumbe de wala fare digame. Xa sere ɲa digame gene, a do sahaba ɲa gante me wutu, o na yillandina. Dinan to, nan to ya, fo be gene batilu ɲa yi, awalan, asasan, o na ɲillo na ta'wilu de bara yaxati. Ma hataji. Sanadu ke gana bono banta, نص لا يحتاج إلى تأويل. A ti, وسقفها العرش والنار تحت الأرض. Amma ke fillandi xawol. A ti jahannaba wo ɲiɲeŋo. ولهذا xaya nga, yani ngati kitabe ke la budo na xaranŋunde soronŋa. Na famu? Wona a xaranŋunde soronŋo, wona bahsun da bara kamma, bawni ke kundu sasa, a ga ku digamu be ni ko ŋa na ku jofandi soronŋa. Ka musallamat, xo fo be tuwano ngo duniya. Xo aqida labanto ɲagan ko. Serente li raqi ɲa fa gay soron na xa soron na ta danga masaha. Parce que والنار yimbe ŋa تحت الأرض, a wo ɲiɲeŋure, a do nanti kampata, aljanna, a wa kampata ɲerundi ŋa, i suna hadis bane ke a noxo. Hadise kebe bire mo gata nanga sanadu maɲa. Awalan. Fillandi ŋa o gata nanga tabi'i ɲa digamen. Sikkandi ŋa o ta gana har sabati nanti tabi'i ɲa digamen. A riwaya ni ɲogo nanti, Abdullah ibn Mas'ud, a da soro ɲa digamen ko nanti كان الناس يقولون, na soro ɲa ɲa ko, mama ko xo aqida. A do ko a nanti soro ɲogo ni ya ɲa ko. Ba kefe ba. Ken hadise, a na famu, ton xadi Ibn Rajab al-Hanbali, a do ko kitabe be, kitabe gono ho kitab nafi jiddan, a toxo ɲana التخويف من النار. عليكم بهذا الكتاب. التخويف من النار. Kitab sire kawan dembana nayi, na seren kanundi jahannaba. A da hadise ke ko nanti Qatada anda digame ke ko na fon Abdullah ibn Abbas fe, Abdullah ibn Mas'ud fe, nanti Qatada digame ke ko nanti كان الناس يقولون, nanti soro ɲa kongo, nanti aljanna na kampata ɲerundi noxon. Ere kembre, wala fam nanti Abdullah ibn Mas'ud ga digame ke be ko, digame ɲa ɲa sankinte ngani, soro nga kongo, digame fe i ga wutu bakka annabi ni me maxa, صلى الله عليه وآله وسلم. Muallif ken ko Ibn? Ke kitabe Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab. نعم. نعم. وهما مخلوقتان. A ti, jahannaba do aljanna i tagante ɲamante. قد علم الله عدد أهل الجنة. Alla aljanna dun ko nun jaten tu gelli sasa. ومن يدخلها, a da sere su ga ri ŋari. وعدد أهل النار, a da yimbe dun ko nun xa jaten tu. ومن يدخلها, a da sere su ga ri ŋari yimbe. لا تفنيان أبدا, i nti ɲamene abada. Allah. Iyo. Ke digamen kundu sasa. Jahannaba nta ɲamene abada. Aljanna nta ɲamene abada. Ke yana digame kebe a sabatinten gani, dalilu nga saha ke ya da Allah Qur'an ndi. Dalilu nga sa ke Allah fare sunna sallallahu alaihi wasallam. Nganta i wo digame go ko nanti Ibn Taymiyyah ko rahimahullahu ta'ala nanta ken ti jahannaba ke ɲimeniya. Ko ken digame dalilen. Aw ma ngati dalilen tay. Muradi nanti Ibn Taymiyyah ma ko. Voilà. Muradi nanti ko, nto do nanta da ko, a digame ke dalilen te, no do nanti dalilen te nanta da ko. Sahaba ngani kebe anno walla ta yogo, i na ti Ibn Taymiyyah ti, Ibn Taymiyyah ti. Xanke ɲimente worene, Ibn Taymiyyah ga digame ke ko noqu be. Ma a ga ri xura tuwano nda, nanti haqiqatan digame ke, soro ɲano kongo kongo ta nanti Ibn Taymiyyah di. Xangana Ibn Taymiyyah xaralle ma xoron tarinka. Ibn Qayyim al-Jawziyya. An ga na kitabu ŋa Qasida Nuniyya. Na fam, a ga na aqida la ga na sharha no. An ga na Ibn Kasir ni kitabun pay. An ga na sertana ni ko Ibn Abdul Hadi ni, an ga na kun kitabun pay. Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah madrasa ɲa fay kusu. A xaralle mo ɲana da xaralle mo xaralle mo. Banen tino ko ŋa ga ke digame ko nanti jahannaba ɲameniya, walla ga digame ke dambi kat xaram mo xinga, walla yimme ga ɲomu do aqida. A ken xa yimme be ga digame ke, sere suma duran ɲingey no, nanti Ibn Taymiyyah ke digame ko farami na référence kinoy, imana na marja kinoy, nanti Ibn Taymiyyah ke digame ko ke dingira fulane, nanti jahannaba ɲameniya. Idan kembere, sahaba gani kebe te, ibenda ke kuma nanti Ibn Taymiyyah ti jahannaba ɲameniya, an na ti dalilin te nanti Ibn Taymiyyah ko. Yeli dalile ga kam maxa nanti Ibn Taymiyyah ko, an na ta na marja on kina, ta na référence kina, ala ko kan kitabe, ala ko kan dalil ka. Khalas. Sella ga na ɲa ga do kosu. Ndonga, bawoni, mofo ŋori a da ntadu. Inta bana xa. Tuwanu ni ke ya ko. O ma wori, a do an tadu inta ba. Yelo xumbene, xumbene falle mesere, i ga na ti Ibn Taymiyyah, ke kitabe, a kitabe ke, kitabe Ibn Taymiyyah, a sa antenga nanti, a sa antenga nanti Ibn Taymiyyah, kitabe walla finte. A ga ken digame ko ana xondi, tuwanu ta ille bakka ya. Parce que a digamu tono yo maxa kulla, ba to Ibn Taymiyyah ga di ko nanti jahannaba ɲamene, anti ɲamene. Anta tal janna. Donc, ken digame na haraga sabati ara ɲana. Tuwana hadamaren be ɲa. Tuwana lemine nga digamu ko nga na ɲa xasono bire bana gil kun kam. O kura illahi, o ku fe tuwano, o ku talibu tuwa murano ɲa. Xa haro ku tuwa murano i mura i ken del lenkine soro nanti. Nde digamu ko yugo no ko ganni après ligir kun digamu kam ken ta har ɲamene to. Ken kebe, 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 kebe. Idan. Comme gare dingira be tirene. Ke jahannaba ro arjanna ɲime, ɲime ro soro ku, o indi kam, ayinu ku benu ga Qur'an ke noxondi. Bon, aro hadisu noxondi. Bon, ke katuru no waga magaru soro ɲin ko lani, yogoni jama yoga sakana nda ɲime na nda ɲime na nde. La, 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 madahib ni ɲogona no nga, al madhhab al jabri. Ke to gani qasida nuni ke xara ngera matan. Si, to ni darsu. Al madhhab al jabri yo, soro ɲogoni yani du, kunya awa, aqlaniya ɲani. Aqlaniya ɲani ta, bi mana, sangu tu, a giri geli, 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 falsafa xase ɲa, ga tu be nanga, ad-dawr wa tasalsul. Ad-dawr wa tasalsul, nanti, funga tella ga, tella ga, tella ga, ta ɲemene. Mustahil, ke lanta ɲaana. Nanti fo na ɲa joppere ga ntay. Mustahil. Ana famu? Fon xa ga tella, ga tella, ga tella, ga tella, o ga tini nuqtat nihaya ntay. Mustahil, taranta ɲaana. Donc, kini fo xasi ɲa inta munda nallo ke debana. Parce que debana falsafa debana. Bon, ke adda bi kathir min an-nas ila al-kufr billahi tabaraka wa ta'ala. Bon, tasalsul ke keta, ana famu? Na tasalsul ke mabda usuli be ni ko tongondi tay. Nan taranta gemme. Fofo gana xo gatini ya, i birina bada ya ganta ɲemene ti mustahil. Ken digame keta, ken ɲalli magaro no turu, firaq al-islamiyya ni ɲogoni no xonga. Fe Ibn Taym, Ibn Qayyim fagaro kunya ara ni ko kitabe ken xonga qasida nuniya. Jam bun Safwan di soro, ɲogoni kun digamun no ku manne, i kun digamun ne nanti. Yogoni i xa tabana ara ni mene. Yogoni kunti, foto kunta halakini de. Mais harakat ni ɲana. Sere ngana ɲi xenxena tax gilli, yogo do kitten putu kundu ga murina yitire men kutana xus toxo sikki. Yogo ri moxo gemundi ya ga fu bere jingana toxo kollono kamundo ɲe naxa. Yogo di yaqin ke finan tax gilli ila akhirih. I kunti harakat ni ko ɲemene. Fana'ul harakat. Yo kunna, yani, o maxa xube kunna ko di yimme. Kunna mas'ala ni ya, ala kulli hali, Alla do kisindi ya bana, Alla kinga tabaraka taala, nususu ni laban tunya Qur'an noxondi, nanti aljanna dumene ya, jambe, dingira be an ga ɲa na khalidina fiha abada, anta ɲeme, a do ko a gabe do aljanna ke batte, a do ko do jahannama ke batte. Naam. Naam. عدد أهل الجنة ولا تفنى يعني أبدا، هما مع بقاء الله، ni toxo birene do Alla toxe ɲa batte ŋa, tabaraka wa ta'ala, abada. Naam, la, abadal abidin. Ken, son ko ɲimeni mandi, tina abadal abidina. Mana abada be ganta ɲemene. Abadal abidin. Abadal abidin, abada be ganta ɲemene. Fi dahri dahirin, ha, waxati ni be ni ganta ɲemene. Dahri dahir, a wure ni waxati be ganta ɲemene ya. Wa Adamu kana fil jannati al baqiyati al makhluqa. Ti Adamu fa ba Adamu kunga. A ga da ke aqida be ko yere kundu kana aqida ahli sunna wal jamaa. Nanti o fa ba Adama kana ni fil jannati al baqiya. Ti aljanna toxonte ke be o ga tele ro al makhluqa tagante ngeni kundu o ga tele reyana xonde. Adama ni ke aljanna no xonde. Voilà. Adama ni ke aljanna no xonga soro ɲogoni da. Awa diga ngir gebe gebe ko ke nga sahaba fe ke diga me xa xadi kitabe go yere. Ibe gana xa gana ɲamulla na aljanna ma xam kutu ni bana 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 ya tu. عليكم بهذا الكتاب أيضا. Aljanna do limo e suga aljanna no xonga, nema suga aljanna no xonga, faramporo e suga aljanna no xonga. Famu a susu sahanten ken kitabe no xonga to, ken kitabe ganna qawatun hadi al arwah ila bilad al afrah. Hadi al arwah ila bilad al afrah, Ibn Qayyim al Jawziyya ga dabari, aljanna bana, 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 bana ma xankuto ken no xonga. O, yani, ya muhaqqaq ni men wadu sasa. Yo, ken kitabe no xonga, sefe ke kamma, yo goni ti kan aljanna, o gana karaw tele ro kan aljanna. O fa baga ni aljanna kebe a ga bogu ba, ma aljanna tanani. Sahaba ngani kebe kenni, o fa baga aljanna kebe a ga ro a ga bogu, kenyane Barbahari gati, rahimahullahu ta'ala, yani, وآدم كان في الجنة. وآدم كان في الجنة الباقية. Adama ni aljanna kebe ga toxowa. A ken palle ya, al makhluqa tagante ngeni, fa ukhrija minha ba'da ma asa Allah. Alla awa kutanden palle, Alla ga da bagandi a noxondi. Yo, ke bere ke tan kan na ganna famu ye. Amin. Ke haku wase. Arna famu ye, inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.